Bismillah. Au nom d'Allah, wa salatu wa salam ala Rasoulillah, lape e benediksion lor le mesaze d'Allah. Mo salie zot par la salitasion de l'Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lape, pitie d'Allah e so benediksion lor zot. Parmi bann kestion ki vini, lexistans d'enn sel Die. Kone, bann mizilman, zot dir Allah. E Allah pe refer a zot Die, vedir selwi ki nou dir ilah, ki nou fer tou nou bann akt d'adorasion ver li. Kan nou get li, Lislam, li reponn a sa bann kestion la de bann fason ase kler, parski se bann kestion bien inportan. Nou ena repons pou nou eklersi li dan bann fason presiz lor bann aksion e bann kalite de sa sel Die la. Nou gagn li dan sapit 112, ki ena kat verse ki li rezim letou. Kan le sel Kreater li koz konsernan limem, li dir nou, dir Allah li inik. Deziem verse, li dir, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. Vedir tou sa ki li tousel to bizin demande. Trwaziem, li dir nou, li pa finn zame gagn zanfan e ni li zanfan kikenn. E katriem, li dir nou, personn pa egal a li. Kat fraz pou amenn nou a reflesir lor bann kestion ki enn personn li kapav poze, be ki diferans ena ant nou Bondie ek to Bondie? Twa le mizilman, ki diferans ena? Ladiferans, kan nou get sa kat verse ki finn vinn ver nou la, nou pou trouv enn. Se sel vre Die e le Kreater, e non li finn et kree. Vedir personn pa bizin kre li. Li, li res le Kreater. Personn pa'nn bizin amenn kiksoz pou kre li. Deziem, li presiz kiksoz, pena personn ki egal a li. Apartir de la, esey konpare, esey gete. Pena personn ki egal a li. Li invizib, lor sa lavi lor later la, personn pa pou kapav trouv li. Li pa enn kiksoz materyel, ni li finn et inkarne dan okenn form. Ou pou trouv li, li presiz nou dan enn fason ki li eternel. Vedir tou letan li ti la e tou letan li pou res la. Si li pa'nn pran nesans, donk lamor pa kestion pou li. E plis ankor, li pa pou ena pou donn personn nesans. Kan li finn dir ou zot tou bizin li, et egal a, li pa bizin nanye alor. Li pa bizin nanye avek personn. Ni enn mama, ni enn papa, ni enn epouz, ni enn epou, ni enn zanfan, li pa bizin nanye. Parski zot tou ki bizin li, e li, li pa bizin personn. E answit, li dir nou kouma personn pa egal a li. Dan ki fason ou le pran li? Dan so bann aksion, dan so bann kreasion, dan ki ou le pran li? Dan so bann kiksoz ki li finn amene kom bann refleksion, dan ki ou le pran li, dan ninport ki fason, pena personn ki egal a li. Vedir, ou pou rod li dan enn form, ou pou rod li, kouma nou dir, li invizib, e sirtou, kouma nou finn dir, ki a ley ni, lor sa later la, ou pa pou trouv li, li retourn ver leker de enn personn. Souvan, ou pou trouv bann dimoun, sirtou ki, on dirait, pou argue avek nou lor lanatir, zot vinn avek ou, zot dir, "Comment se fait-il to kapav ador enn Bondie ki to pa'nn trouve, to pa kapav touse?" Sinpleman, avan ki dan kelke zour nou kav rant ladan, dan enn tipe plis detay, nou dir bien sinpleman, ou get enn lanpader, li alime. Si ou demann dimoun la, eski to trouv pwisans kouran? Ou get enn fog light kan alime, kantite lekleraz li done, pwisans kouran la sa. Me selman, eski dimoun la trouv kouran la? Parey koumsa mem. Ou dir, ou kapav poz enn kestion, eski ou trouv sa ler ki nou respire la? Ou trouv li sa? Lemosion, ou kontan, ou sagrin, ou plore, ou tris. Eski ou trouv li sa? Ou tous li sa? Ki kouler li ete? Plis ankor, somey, ou dormi, ou deza trouv somey, me selman eski ou krwar ladan? Konbien kiksoz ki ou krwar san ki ou'nn trouve? Sa dan bann kiksoz lor later. Imazinn ou, le sel Kreater, li kapav enn kiksoz ki existe, me san ki ou finn trouv li. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.